Maya poros labot Kapampangan. O ini, acupuncture day na naman. Minsan kayong parumigo kasi acupuncture day misis eh. Niagawang king katamang gaduan dalan, aduang pulot pitong pamanyubok. Mumunan dili. Tibi na haligi ng balayo na yan, ano, haligi, tegulugan niya yan. Tutugi, binang mambagalin pulay na yung traffic, anak ano. Ay kabait na naman yung anak mo, anak ano. Kabait, tegulugan niya. Mimingat ka, matulis si lapis, anak ano, buta matusok ka, anak ano. Matulis, tegulugan niya yan. Inintutuki, ditang mo yung pamilyawan na kayong Kapampangan eh. Yung nga anong pambura. Pambura, tegulugan niya. Makalito yung manisplicate ang kaya kaming mestra, anak ano, yung maintindihan na, anak ano. Tegulugan niya naman yung makalito. Iningkapito yung balo nung di nga liwatang kabalin, nung balure pa yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan. Yung nga manong kaliweti. Diba yung kaliweti, tegulugan niya, ba't siya kayong kaliwanan ng Tagalog, ale? At tandaan niya pa yung katulid na kayong Kapampangan. At yung tawlindili. Ay hilaw niya pa yung balubad eh, may pagtala na, anak ano. O kaya, hilaw pa yung nasi eh, mo pakikida na ano. Yung hilaw, tegalugan niya naman yan. Denggang isipan yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan din yung amanong tinunggi ako, sulat yung kayong comment section eh. At siya Kapampangan tamo, yung Kapampangan tamo. Din kaya katamo nga anak, din kaya katamo nga po, Kapampanganan talang. Tanamo, nakalasalamat, luwid, tamongan.